Kõikjal valitseb ootusärevus. Varsti peab lunoid minema üle Eesti. Vanem madrus kuskil Läänemerel, raadioamatöör Tallinnas. Tulevased füüsikud vaatlusjaamas valmistuvad pisikest kuud jälgima. Tähelepanu, kõneleb maailmaruum. Seal ta ongi. It was a time of great deeds in the whole world. In the outskirts of the Soviet Union, Albert Tuganov and Heino Pars started to play with puppets. Why? How did it happen that two very different artists, two men battered in World War II, made more than 70 puppet animations during 30 years? In their internationally acclaimed experimental puppet animations, they brought together nature film with puppets, mixing documentary with animation, and created a unique stereo puppet animation that brought the first prizes for Estonian film, and founded their ambitious and original school of animation. Mr. Albert Tuganov and Heino Pars, are you ready to recall these distant times? Nii, mina olen valmis. Ülemust ma sõimasin läbi ja mul on hea tunne. No proovige, poisid. Ma natuke nihutasin ennast. Ei ole vastu midagi. Ja toonitan veel kord pea meeles, et see mina ei ole see esimene number. Anna ruumi ikka Elbertile ja mitte ära raiska ära seda filmiruumi minu jaoks. As always, everything starts at the beginning. A child as a puppet. Albert Tuganov is born on Sunday, 22nd February 1920, in Baku, the capital of Transcaucasia. Karvut või midagi niisugust asjad, eks ole, nendega ma ei mänginud. The marriage of Estonian mother and noble Ossetian father breaks. And the fate of little Albert takes him from Baku to Berlin. An aunt and Estonian actress had moved there. Lisa ei olnud, seda ma muidugi tajusin juba maast madalast, 4-aastaselt juba, kui nad lahku läksid. Aga kes tänne isa asemel nii öelda, leiva isa oli ka minu tädi, füüsiliselt. Ja andis mulle peksa ka isa asemel nii vahest. In the Fichte Gymnasium, Albert shows a talent in arts that he has inherited from his father. Tegin karikatuuri õpetajatest ja ka nendest, kes olid nii natukene nii negatiivsemad või naeruväärsemad. Ja sellest ma sain ka lihtsalt ükskord nii koolidirektori käest juba Hitleri ajal. Sain ükskord noomida ja kes ütles mulle, et kui sa tahad Saksa koolis käia, siis jätta oma vigurit ja ära joolista. More important future-wise is the fact that Albert earns his pocket money in Döring animation studios. In 1925, 5 years after Albert Tuganov, Heino Pars is born in a little village of Musla, South Estonia. Although Heino's twin brother dies as an infant, he is raised with his sister and brother, unlike Tuganov, who is an only child. Ma lapsepõlves ka nukkudega ei mänginud, eks ole.
Vaid see oli, mul oli hoopis teised huvid siis. Mis on kõige rohkem meeldis, neil on väga suured õunapuud, mis ulatasid kroonid kokku, eks ole. Ja kui need õitsesid, siis muidugi sumises lesinastest. Ja siis ma istusin seal tundidel. Siis ma armastasin tiigis vaadata läbi jää, mis need putukad seal teevad. Ka liiga kauaks jäin ja sulatasin jää üles ja kukud siis. Ma ei julge temale rääkida ka puu liida peal, kuivatasin ennast väikse käes. Unlike Tuganov, very talented at drawing, Pars was enchanted by theater. Kuuendas klassist lasti mind siis lavastada ise ilma labita kapsa pead, eks ole. Õpetaja isegi ei tulnud enne vaata kui etendusele. Ta oli nii kindel, et tuleb välja küll. Ma ei mäleta, et oleks meile räägitud patriotismist. Aga see kasvas sinusse nii sisse, et sa hakkasid seda hindama, seda oma sünnimaad. To preserve Albert's Russian language, he needed to talk to his father. Aunt Lydia enrolled him into a Russian Boy Scouts organization. Seal siis õppisime kõik nagu ikka skaudid, morsed ja kõik seda asjad. Ja vene deviis oli za tsaria, za rus, za veru. His mother and father, who lived in the Soviet Union, were arrested and accused of spying for corresponding with their son in Germany. Thanks to his language skills, young Albert becomes a member of the service team of the 1936 Olympics. Ja siis ükskord küsiti minu käest, kuule, kas oled ikka sakslane? Ma ütlesin, ei ole. Aga kuidas sa siia, kes sa oled siis? Ma ütlesin, ma olen Eesti ala. Aga kuidas sa siia said, meie siia gruppi? Ma ütlesin, aga nende keelte kursus ajal ja poolteise aasta jooksul oli mitte keegi minu käest küsinud, kas ma olen sakslane või ei ole sakslane. As if to help his son, his father, freshly out of prison camp, writes to his son, Albert. Dear Albert, this is a photograph of my sculpture, the Caucasian writing. This is how your father and grandfather rode horses. The Germans can't ride like we mountaineers can. No better than to forget that you are Ossetian, a mountaineer of Caucasia. Ma olin ikka seal võõras, ikka kogu aeg. Ma olin küll seal õppisin ja 12 aastat elasin seal, aga ma ikkagi ei olnud sakslane ja ma vaatasin ikka seda asja kõik nii natukene kõrvalt. Ja ka, kuna ma olin Eesti ala, ma teadsin, et ma pean Eestisse nii kui nii sõjaväkke teenima minema. Ja 18 kuu pärast ma lootsin, arvatavasti on olukord Euroopas juba kergem. Ja ma lähen tagasi Berliini ja lähen ülikooli, et õppida arhitektiks. People may think, but the great puppet masters recruit them and give them their souls as they find it necessary. After 20 years of independence, Estonia becomes a theater where the different puppet masters practice their skills. Stalin is the first to give it a try. The Estonian government is replaced with a puppet government with strings pulled from Moscow. Elagu kogu maailma töötava rahva juh, armastatud õpetaja ja inimese vabastaja, meie suur Jossif Vissarionovich Stalin. Ja ühel hommikul ärkasin, oli punaarmees sees ja kõik oli kommunistlik. So, Tuganov, a corporal of Estonian cavalry, becomes by order a starshina of the Red Army.
As most of the Estonian officers are destroyed, Tuganov has to thank his fate, as the Bolsheviks send him to Central Asia as a horse convoy to drill new recruits. See oli see kahe orilihe, mis läks lihtsalt sinna, sinna rindele. Ja mida paremini me need välja õpetasime, seda kergem nendale ka. Ja, aga nemad muidugi sellest aru ei saanud midagi ja viilisid. Ja see oli lihtsalt tüütu ja raske ka. Tõesti, Siberis olid külmad ja lihtsalt ei viitsinud enam. Ümber! Alts! Mingis on uus olukord. Ja sa elad seal sees. Sa pead kõiki kaasa tegema. Sul ei ole mingis pääsu minna välja sellest, mis sul ei meeldi. Või midagi muud seal hakata tegema. Sa kogu aeg sammult lähed sellega kaasa ja sul ei ole mitte kuskile pääsu. World War II has begun. Stalin's puppets in Estonian government are replaced by Hitler's. Heino Pars, dreaming of philosophy and acting, is recruited to the German army right from the school bench. Keskkoolist tuli ära minna ja selle kompensatsiooniks, kui sa sõjaväkke võendi, siis anti see lõputunnistus nii sama. Muidugi meie ei osanud seda arvata, mis on ette tuleb ja ei osanud ka sõjakooledus ette näha. See oli rohkem romantika veel. Kõik patrioodid läksid sõtta. The year is 1944. The great strike of the Red Army towards Europe begins. And it may have tragically confronted in the battlefield 19-year-old Pars in the German uniform and 24-year-old Tuganov of the Red Army. Ja mind kui noorema ofitseri kutsuti ka välja ja seal ma ütlesin, saatke mind rindele. Ma ei taha siin enam olla. Ja siis nemad vaatasid, lehitsid seal mingist kaustad. Ja lugesid seal ja see eri osakonna ülem ja polgukomandör vaatasid, midagi sosistasid seal minu kohta ja ütlesid, ei, teie koht on siin ja kõik. Ja nii ma jäingi lõpuni sinna tagavara polgu. Avata saamine ei ole kunagi valus, see on ainult löök. Kõrval torgiti täiga läbi mees, eks ole. Minule panin täägi ainult rinna peale. Laskis mind üles tõusta. Ma olin siis haavatu, aga ma kartsin, et ma, kui ta näeb, et ma haavatu on, siis ta tapab kohe. Ja see, aga see jooksis püksis äärdele see veri, nii et see ei paistud välja. Ja siis ta kaks korda laskis üles tõusta. Jälle pani täägiga mind pikali. Aga mitte ei torganud. Ei tea miks. Passing armored trucks ruin the joy of play of the Russian, and Pars is taken to the prison camp as a German prisoner of war, and his struggle for life continues. Kui sul väga raske olukord, siis organism võitab ka iseest. Ma võisin seal olla, ma ei tea, kas see nii viis kuud. Selle ajal siis võis surra kus 200 haiget. See oli igapäevane lugu, eks ole. See oli siis kombeks, oli niimoodi, siis pandi raamile, siis anti ahtung tähelepanu, mis tähendab, eks ole valvel. Ja siis kuidugi keegi püsti tõusta ei suutud, aga siis selle avaldusest kanti välja palatist. Ja kui see uks oli kinni läinud, siis võttis see sanitär, üks pikk sakslane oli see lahkunu leiva. Sest ta sel päeval ta enam ei söönud, võib-olla ka eelmine päev jäi üks tükk üle, siis et tema mälestuseks ma jaotan tema leivas. Ja mina olin alati saaja. Ma mäletan, mis sul tunne on, kui sul leib joos. Seda te ei oska ette kuutada. Sõjas olles. Me oleme seal ofitseridega, elasime ofitseride onnis, 10 või 12 Ja siis me siis üks aeg oli niisugune mood, et me rääksime, kes me olime, kellel oli mingis on ammet ja kes tahtis kellestki saada võib-olla, tegu mina ikka.
oma peal vestlesin. Iga üks esines ühel õhtul ja rääkis. Ja siis mina rääkisin sellest, et kuidas tehakse animatsiooni, trikkfilme. Ja sellest ma rääkisin ja teised olid poffid, said teada, kuidas tollal need Disney-filmed said niivise tehtud ja nendel ei olnud sellest midagi aimu. Ja siis ma seda küll niivise mainisin seda. Aga et midagi teadlikult ette või midagi, elu jooksis oma rada. Ja kui sai õigel ajal kuskilt midagi haarata, siis pidi seda haarata. Ja nii ma haarasin tokord kinni ka sellest Tallinna kinostuudiost ja ma läksin sinna ja küsisin tookord direktori Vladimir Parveli käest, et kas te vajate see üks mees, kes tunnub animatsiooni. Ta ütles, ei, nii üks ametit meil ei ole, ega meil vaevalt tuleb ja nii üks meest meil tegelikult vaja ei ole. Aga kui tahate, olete filmindusega natuke tuttav, siis võite veel tulla operaatri abiks. The fronts of World War II become quiet, and Estonia is once again part of the Soviet Union. Pars, who had made nails from barbed wire in the prisoner of war camp, is somehow released. But as medicine saved his life, Heino decides to study medicine, although in the veterinary department. Näiteringi vanem, see oli mul nagu teine elu kohe, kus ma sain ennast natuke väljendada. Mängisin mitut pead osa seal ja need asjaks. Ei olnud siin niisugused sugulased, kellele ma oleks nii lootnud või niimoodi. Ma lihtsalt läksin stuudiosse, Tallinna kinostuudiosse selle pärast, et ma mujal ei ole kusagil tööd teinud, mingist ametit ma muidu ei teadnud. Kontrollrotiks hakata seda ma lihtsalt ei tahtnud. Kuna ma juba tundsin natukene seda filmindust, ma joonistasin need pealkirjad kvashvärviga selle loidi lehtede peale, panin mingis fooni taha, võtsin kaasa äratuskella ja selle tik-taki järgi ma siis tegin selle ühe kaadri võtta. Tik-tak, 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 tik-tak. Teaduskonna spetsiaalses auditoriumis demonstreeris Anni Mikkomägi üliõpilastele õigeid lüpsimeetodeid, mis on üheks tähtsaks teguriks piimatoodangu tõstmisel. Suures aktuse saalis esines Anni Mikkomägi ettekandega. Ta jutustas siin üliõpilastele ja õppejõududele oma töömeetoditest ja kogemustest. Eriti panen rõhku udara eel ja järel masseerimisele. Ühtlasi olen põhjalikult tundma õppinud lehmade individuaalseid omadusi, mille põhjal korraldan söötade ette valmistamist ja loomadega ümber käimist. Kohtumine põllumajanduse eesrindlaste novaatoritega aitab tihendada sidemeid teadlaste ja tootjate vahel põllumajanduses. The magic of this film introduces our protagonists. Tuganov makes titles for this chronicle,
and Pars is appearing as a successful student. Siis ma sain aru, et see mees, kes siin õpib, see on täitsa, ei kõlba sinna suugi. Sest see vajab niisugust eksaktset mälu, ilma fantaasiata, seal ei fantaseerida, ei tohi, kui sa diagnoosi paned, võid oppis mööda lasta. Nii et see sai mulle selgeks, et see mulle ei klappi. Ja siis ma tulin ülikoolist ära, siis ma õnnestus mul sinna Järva-Jaani saada vettarsti ja kohusetäitja kohta. Siis need loomad surid ära nälga. Siis ma valetasin need aktid niimoodi, et ta ei olnud näljasurm, vaid midagi muud. Rajoonis oli see nõupidamised, siis toodi minu akte loeti ette, kui hästi on kirjutatud, et kõik on selge, ei ole kindlustusel mingit kahtlust välja maksta. Ja muidugi see oli niivõrd imelik see elu, et seda ei oska teile rääkida, see uskumatu on see. Valgelt laeva oodati kogu aeg, tähendab pääsemist sellest riigikorrast. Aga seda muidugi ei tulnud. Kõik ootasid, no nüüd varsti tulevad ameeriklased ja inglased ja kõike vabastavad. Kui me abielusime, siis me kutsusime ühe oma sõbra. Ja kui ma talle ütlesin, kuule, tule ka pulma, et lollid olete, nüüd praegu selle ajal tahate abieluda. Mis asja te mõtlete, varsti tuleb valge laev, et siis tehke seda. However, instead of the mythical white ship with English and American deliberators on board, a communist terror sweeps over Estonia. In just a few days, over 20,000 people are deported to Siberia. Among them, Heino Paar's mother, Lisa. Although it is a shock to his underlings, the worldly path of one of the greatest puppet masters ends. The reins on people loosen a bit, and a young veterinary, Heino Pars, reevaluates his objectives. Kui ma kolm aastat olin seal olnud, Järva-Jaanis, kui ma veel jään, siis jäävad mul juured juba alla ja siis ma ei viitsi enam edasi võtta. Ja siis oli mul kindel plaan, et ma lähen õppima Moskvasse seda režissuuri. Pars returns with a strange document stating that he may study again, if he can present a Soviet secondary education diploma. See oli see paper taskus ja õnneks see paper oli mul jälle hea. Ma tulin stuudiosse, et viimati ma saan siis vaadata, mis see filmi asjandus üldse on. Kui ma kroonikas töötasin, see oli niisugune loll aeg, kus tuli taga ajada neid lüpsed kangelasi ja nii edasi ja kõik on see propaganda udu kõik. Sest seal olid omad piirid, kendlad piirid. Seal pidi rääkima lüps ja piimaliitritest ja nii edasi ja kõigist muust, eks ole, mitte inimest endast. Või ülistada mõnda lehma. Siis, kui algas kosmose ajastu, siis, kui oli Sputnik lasti lendu, eks ole. Vot siis tõesti see oli nii suur üllatus ja nii suur uudis, et see kõikidel käis see läbi. Ja stuudiole anti käsk kohe teha üks pala. Ja minul anti kohe stuudio poolt käsk, et teha Sputnik. Ja siis ma lõin lihtsalt tänab kartongist, valges kartongist ühe niisuguse augulööjaga. Mul oli üks teine augulöö, kus see oli natuke suurem see aug. Lõin ühe niis ümarguse selle lataka läbi. Kleepsin teda selle tselluloidi riba peale, panin tal antennid joonistisin juurde ja mis seal veel oli? Asu ja panin tausta kaugumale alla ja siis liigutasin iga kaadri järgi nii natuke edasi. Ja ma sattusin seansile, kus just parajasti see ringvaadeva selle palaga oli ja minu öösus, näe, Sputnik lendab. Ja inimesed uskusid, nüüd nägis kutti. The first Estonian feature film, Yachts at the Sea, introduces professionally Pars and Tuganov. One of them is an assistant to the cameraman, and the other a specialist of combined shots. Later, when Tuganov is sent to other Soviet studios to make combined shots,
Pars will replace him in Tallinn. And then, although Tuganov himself is away in Leningrad to combine shots for Kotobich, a superior arrives from Moscow, a real deus ex machina, who sees Tuganov's Tatarstan and asks, "Why don't you try to make animation with this, comrades?" Niipea, kui see Tallinn loovistanud stuudio direktor mul seda ütles, seda ma teist korda ei lasnud tänaval oma mulle öelda, ma hakkasin otsima kohe materjali, millest teha. Walking towards his great challenge and looking for a story for his first film, Tuganov finds in the bookstore Palle Alone in the World, a German children's story by a Dane, Jan Sigisgaard. The recognition is instant. Alone in the World. Isn't it familiar? Although the official reason for this choice will be the small number of characters to be animated. Mina alustasin just Nuku filmiga, sest seal on tarvis režissöör, Nuku juht, kunstnik ja võib alustada juba tööd. Nüüd aga, sõbrad, näitan ma teile midagi niisugust, mida te kindlasti näinud ei ole. See oli lihtsalt tahtmine lahti saada sellest minust tööst, mida ma 11-12 aastas stuudios tegin. Aga vaadake nüüd, kes need onud ja tädid on, kes seda filmi teevad. Kunstnik Rein Raamat, tema joonistab dekoratsioone. Ja mina temale tegin esimesena ettepaneku. Aime Peekman kuulub ka noorte kategooriasse. Tema on selle filmi operaatoriks. Teine mees, keda ma palusin tulla kampa, oli Heino Pars. No sellepärast, et ta käis tihti mul seal multiosakonnas, selles minu multiosakonnas. Tundis huvi seal minu töö vastu. Ja... By the request of the management of the studio, a famous specialist from Moscow was asked to join as an animator. He declines with an excuse that you can't use fire and water in puppet animation. Mina olin siis nii-öelda esimene animaator, kes tegi esimesed filmid. Mina seal tegin enamasti kõik need liikumised, nukujuhitööd. Muidugi animaatoreid imetlema, sest ta oskab 1/24 sekundit kujutada ette, mis siis toimub selle aja jooksul. Ole, sellest kokku teha liikumine. See on oma ette kunst, ei ole nii sama. Ma mäletan, üks esimeses filmis oli Peetrikene aerutas. Ja Tuganov oli vist kuskil peol ja ütles, et ta ei täna saa tulla, et katsu mul ära teha. No seda ei ootas arva, vaid ärge seda võtke nii tõsiselt. Ja siis mina siis aerutasin selle Peetrikesega. Aga pärast vaatasin, ma aerutasin jumala valest, eks ole. Sest see punkt peab seisma jääma, siis läheb vaat edasi. Aga mina vehkisin nii sama kuradi aerutega. Aga muidugi, kuna see oli Peetrikene ja loll, kes aerutada ei oska, võis ka nii olla, eks ole. Tänu sellele, et ma olin sama loll kui mina. Esimene film valmis täielikus teadmatuses ainult. Ehitasime, ma ei tea, 5-6 korda suuremad dekoratsioonid, kui oleks pidanud olema. Aga ta on sellis lapsikus stiilis tehtud ja kuidagi sai see üle elatud. What is the first word by the first hero of Estonian puppet animation? Knowing the story, it is no wonder that it was troubled and unanswered. As in the character renamed from Palle to Pitrike, we may easily see Tuganov himself, born in Peter's Day. The next characters in his films are also often somehow alone. The dream of Pitrike is welcomed by viewers, critics, and officials, but it's a whole different story with his next film, Pojakon. This grand and fully notable work
and its time is not appreciated. Again, there is the lone hero. And what is more important, the mountains are so alien for Estonia and natural for Caucasia. The opportunity to sit a hero on a horseback attracts Tuganov, even if just as distant greetings to his father. But more important is the plot of the film. The main character is not a hero, but a youngster who ends up fighting a monster and just by chance finds a magical ring. He is to fight a monster that has burned the land and left the people without dwelling. Üks kolem euramine, mis mitme penikoorma kaugusele kostis, andis seda maid kogu rahvale märku, et põhjakon oda oli hammustanud. Life goes on. Science and technology develop, and space is becoming one of the battlefields of the Cold War. All this does not leave Tuganov and his puppet film Oasis untouched. Ott in Space becomes a true hit both in the Soviet Union and elsewhere in the world, where the Soviets brawled with their achievements. Smoothly told, well-paced film with an interesting visual language becomes very popular and earns every bit of it. The protagonist is a Soviet schoolboy who has no limits. He is even able to fly to space. And still, shaded by inevitable didactics, we can see a lone character. 6 aastat peale seda, kui mina hakkas Parsonis tegema. Ja need esimest 6 aastat ma tegin kõike selleks, et järjest saaks teha mina tööd. Tõnab see oli egoistlik mõte. Aga egoistlik mõte oli see mul sellepärast, et see istus mulle palju paremini kui nende pealkirjade tegemine nende paladele ja ringvaadete. After spending some time as Tuganov's cameraman's assistant and then later becoming a cameraman, Pars directs his debut, A Little Scooter, in which we may see some autobiographical traces. The main character is a scooter, looking for its place in life. A modest and undemanding fellow who is best off in nature. In the light of Parr's latter works, the ending is remarkable. The scooter finds its mission in entertaining children. The Little Scooter is also a film music debut for the future internationally acclaimed Estonian composer Arvo Pärt. Tihtipeale nukufilmides just tekst puudub ja muusika ja heliefektid peavad asendama sõna. See tuli Parsi enda initsiatiiv koos Silvia Kiikiga, koos toimendusega. Kes teine oleks võinud alustada režissörina tööd? Pars ju tundis kombineeritud võtet. Ta oli hea operaator ja päris selge, et nukufilm pakkus tema kandidatuuri välja. Siis ma olis, tore. Ja muud midagi. Mina ei aitanud selle kaasa, aga mina ei pand ka mingis kodarat kõikide vahele ka. Absoluutselt niukest tunnet ei olnud, et mina tahtsin kellegist rohkem olla. Seda ei olnud üldse olemas ja Tuganov on minus haus mees ka. Mina ei ole seda märganud, et ta mul oleks kuidagi jalga taha pand, eks ole. Ta on väga ausa taand asja ja näiteks Riia tegi niukse asja, seal oli see Puurov, eks ole. Puurov oli niuke mees, tema ei sallinud, kui keegi kõrval tuleb. Tema ainult tema. Ja mis nüüd on? Pärast Puurovit polegi midagi. Vist ei ole, ma ei tea ka. Mina uskusin, et ma seda tavalist, seda kõige tüüpilisemat animatsiooniga, et sellega ma ei saa hakkama. Ma pean lihtsalt otsima midagi värsket. Sellega sa võib-olla ennast päästan. Most likely, Heino Pars does not foresee the outcome of his work. Not speaking of its volume and difficulties awaiting, the board of the studio wasn't exactly supportive. From today's point of view, the most interesting thing was the position of Ryan Ramat, the designer of Tuganov's first films, and later, the founder of the Estonian Drawing Film Studio. The truth is, after seeing the result, he admits its success. So, while making a bow towards the puppet characters in the beginning of the film, Pars lets his character build itself playfully
And then sends him where a puppet has never been before, to the nature. As opposed to the mania grandiosa of Moscow, Pars knowingly dives to the grassroots level, making the audience look through the eyes of the child, upwards to the tiniest grass leaf. He points out that there are valuable things worth loving right here in small Estonia. Kui parsiba algas, siis me juba vaheldasin niivisi. Ja ikkagi niivisi, et ei oleks vahepeal vaheaega. Üks lõpetas, teine kohe algas, eks ole. Ja niivisi me katsime teine teise sabat ja algused ära ja grupp moodustus ja jäis püsima. Jah, kuidagi see töölaad on erinev, et ma ei oska väga hästi ette kujutada, et nad koos ühte filmi tehks. Tugano oli siis nagu diktaatori tüüpi ja Pars demokraadi tüüpi. Mõlemal juhul on tulemus täpselt sama, et aeti mingit kindlat rida ja tahtmist. Ikkagi ütleme, et tolle aja üles ehitsel nii, et režissöör oli suur ülemus. Tähendab, kõige kõvem mees oli režissöör. Ja tema ümber siis toimus kogu värk, eks ole. Filmidirektor ja kõik vaatasid talle suhu. No muidugi vaatame, et üks huvitav fakt on või see lõik on selles, kuidas sa animaatori selgeks teed. Teine kord on niisust asja, kus on vaja tõesti niisugust emotsionaalset pinget luua, eks ole. Ja tema on selgeks teha. Siis nendel oli niisugune väljend, teed mulle süsti ka või. Ja siis ma kutsin need kokku tuppa. Ja siis rääkisin neile selle ja ma rääksin nii, et nad pisarad silmis. Parsi Meelis poos oli siis see. Jalg käis kogu tõn ja rääkis, et viia nukkuhüüd seisondisse. Ja see oli tõesti võist tundide kaupa olla. No ja siis, kui ta nägi, et jah, poiss on küps või poisid on küpsad, kaamera taha hakkati tegema. Kõige tähtsam oli emotsioon. Ta nagu jutustas oma asja nagu pidevalt, et ma olin nagu selle Parsi loo sees sossepa pidin tegema, see oli päris raske. Ma mängisin ette palju niisugust asja, mis asja, et seda meeleolu rabada, seda tempot, seda kõike, seda rütmi kätte saadaks. Sest seal peab ikka, sest sinna salaja pandud ikka ka inimene. Igasse tegevus on ju nii. Nii on nugu juhtudel samus on nagu. Seal peab olema ikka inimene taga. Tema mõte tuleb välja kuskilt. Tema mõtlemine tuleb ekraanit välja. Ja seda oli vaja luua, sest see soojaks tegemine oli väga tähtis. Täna tegin kohe päeva alguses hommikul valmis selle ühe plaani. Täna ühe kaupa kirjutasin välja iga plaani.
mis seal tuleb teha ja mis on nukk muidugi, mingis on liikumine seal on, milline liikumine seal on ja... Kogu konstruktsioon oli kõik väga täpselt paika pandud ja hiljem seda konstruktsiooni muuta oli väga raske. Noh, kuni selline, et käib arutamine, ütleme seal enne võtteid, ütleme mingi enne seeni, et arutame, kuidas seda teha ja mis moodi seda teha ja tulid seal välja oma ettepanekutega, mis puudutas just ütleme, dramaturgilist ülesehitust või seeni ülesehitust. Ta kuulas kõik väga hoolikalt ära. Ja sai kõik läbi räägitud ilusti kenasti. Ja siis ütles, ma mõtlen selle peale. Järgine päev tuleb siis võtetele. Nii, ma mõtlesin. Ja Nikolai II skažu tak, kõik jääb nii, nagu mina ütlesin. Mina nautsin seda, mida ma tahtsin. Mõnigi ja ma isegi kahetsen, et mõnes filmides ma võib-olla tõesti andsin järgi kellegi. Soovile või soovitusele. Nii et Pars oli nagu lasi ennast nagu tegijatega ühele joonele, mulle tundub niimoodi. Ja, aga Tuganov vaatles eemalt. And so, a unique studio in the Soviet Union and even in the world specializing in producing only puppet animation film is founded. Kuid veel pole saabunud aeg püsse nurka panna. However, the struggle had not ended. The next step is finding suitable rooms for a crew now of 30 people. The shootings are carried out in a manege, a former church, until the space is found in a fishing village near Tallinn. This becomes a true oasis for all of the crew, near the woods and the sea. On one hand, in a Soviet border zone separated with barbed wire, on the other, equally separated, from the rush of the world. See tegi üks meie kunstnik, Štšukin, ühest lauajupist peale üht välku ja paugutamist seal, kus meie Randvara metsas lendasid puud ja pooleks ja nii naa. Aga muidugi Pars teab niisse asja paremini kui mina. Sõbast teab Pars, Heino Pars. See on multipus, on ta endine nimi. Tema oli meie jumal. Iga kord, kui me hakkasime filmi peale, siis panime küünla põlema ja siis oli veel sampuse pudel, siis sünkroonselt küünal läks põlema ja üks esimene kaader läks. See oli alati kombeks niimoodi. Ja igal pidulikud on juhtud tõmmeda välja. Üks silm on tal objektiiv, see vaatab siis kaadret ja seda nimbust peab ta ise hoidma, oma aukõrgel hoidma. Milleks see hea on? No ma arvan, et aitab. Nemad olid kogu gruppi vaimsed liidrid igas mõttes. Kui Tuganoviga peale tuli, siis ta säras. Nii, noh, ütleme kaukaaslasena peaaegu, noh, säras, toostid tulid. Pars lõi selle õhkkonna, selle tausta, kuni selle nii välja, et võis kuni näitejuhini nii välja olla. Kui ta veel noor ja kerge oli, siis oli tema number, see oli vist ilmselt ülikoolipäevist, oli see tema nukkune vapi number või. Kui kõik istusid suure laua ääres ja pidasid pidurusid, adalke nüüd nii, siis kontrollis, kas kõik on ikka korralikud elus kõndis mööda päid. Perekonnas niisugused asjad nagu ikka juhtub, kui kaua aega koos on, siis hakkavad kuidagi võinema need asjad käest ära. Ja ma olin nii endast väljas, et ma ei tea, mis oleks teinud võib-olla lahkund elust. Aga kui ma läksin gruppi ja hakkasid seal elama, see andis ma uue elujõu. Hoopis teine, ma hakkasin jälle elama ja ma ei oleks teinud suure lolluse, kui ma liiga varaga lahkun. Mul oleks jäänud palju tegemata. Mina ei anna oma hinge mitte kellegile. Meie puhume ainult oma nukule, hinge sisse ja on minu käes küsitud, et miks pärast teite nukku filmi.
No, miks pärast? Sellepärast esiteks, et nukufilm võimaldab kõiki. Tänab, ma võin nukkudega teha kõiki, mida ma tahan, mida elus inimene teha ei saa. Ja mida üks teine ese või loom ka teha ei saa. Aga mina võin seda teha. Nii tale seda elu sisse puuda, nii kuidas mina tahan. Ja see on üks niisugune võluv töö iseenesest ja see on väga huvitav töö. Ja muidugi on see hakkab õhtul, kui ma vahin lakke, tead, tuleb fantaasiaks. Sa hakkad kaadrid elama ja hakkad, tekib idee, et vaata, sellest võiks hakata arendama. Ja muidugi see idee peab olema sinna arama. Ta ei tohi olla päris võõrasenule. Ja see on mõnus, nii mõnus elad, see on fantaasias, oi kui huvitav. See on oma, et orgas. Ja. Эстонская анимация, она может быть даже раньше, чем российская, осознала вот эти потенциальные возможности анимации и способность с юмором говорить, а иногда и без юмора, но всегда убедительно говорить о том, что волнует общество, что волнует каждого человека, что волнует людей во всем мире. Говорить при этом на своем языке, кратком, условном и очень выразительном. We always looked in animation for the things behind what they were saying, because symbolism and other things are very easy to work with in animation. It seemed to me anyway. You could read into animation very quickly. В киноискусстве важно быть не только первым, но более симпатичнее стать классиком. Я хочу сказать, что Альберта Туганова мы признаем как классиком. В стереокино вообще, а не только в кукольной анимации. Эти два режиссера, ну знаете, как если говорить в космонавтике, это Гагарин и Титов. Все-таки Туганов это Гагарин, а Панс это все-таки Титов. Тайлаку. Elagu maailma kõige parem Albert Tuganov. Õnnitleks Karlsson katuselt. Eesti filmikunstnikest on ta esimese mehena maailma filmikunsti katuseni lennanud. Head lendu hommegi! See oli kõik väga hea nagu Roosa Manna ja mitte mingis kriitikat ei olnud. But monofilm does not come from the heavens. The heavens produce ideas and high superiors. Kus kino dikteeris meile isegi tootmismahu. Meil oli lubatud täiskasvanute jaoks teha filme 1/3 ulatuses. Lastele tuli teha 2/3. Nii et me pidime neid tegema ja oli väga hea, et nukufilmis leidus režissöre, kelle ande laadile see vastas. Mitte iga mees ei suutnud teha lastefilmi? Nahaalne peab ka üks režissöre vahest olema. Ja mitte nii alla andma igasugustele toimetele. Aga tookord oli see väga raske moodi toimetele vasta hakkada. See oli see seaduse silm, see stuudio toimetuskolleegium, kes siis võis siis mõned kaikad kodrade vahel ajada. Harjusin juba ära nende nõuetega, nii et sa olid midagi mõt. Ja kui juba planeerist või kirjutasid režiid, siis juba pidid sellega harjuma, ega see üle astuda ei saanud kuskile, sest siis oleks öeldud, et see film ei võeta vastu. Ja see oleks tähendanud stuudiole ja kõigile kogu grupile. Park. See oli peale sunnitud mul toimetuse poolt. Nad tahtsid seal kellegile ühele vene pärit või venelisele anda
võimalusi teha stsenaarium, raha teenida. Ja andsid mul seda võtta selle valmis. Aga mina muutsin selle täiesti ära. Ja jätsin muidugi selle teise mehe nime sinna kui stsenarist. Aga teisin tegin teist moodi ja pärast oli natukene virisemist. Aga see oli juba teadlikult tehtud, sellepärast, et ma nägin, et nii on parem. Я впервые обратил внимание на Туганова и на эстонскую анимацию в целом, когда посмотрел «Парк». И же это очень новаторский фильм, сатирический и философский. И он имел политическую подоплеку. Наэль оли хэммастав эксперимент. Это оли хуль-юлга эксперимент, мille парст теги Нуку фильмис. Ja see valmis 70. aastal. Ja juhtus niisugune asi, et Eesti kino juhtide seas polnud üht ainustki meest, kes oleks julgenud seda stsenaariumit ametlikus korras esitada koskinoole. Mitte ühte meest ei olnud. Režissör saadeti eraviisiliselt isikliku konsultatsiooni eesmärgil üksi Moskvasse Koskino tollase peatoimetaja Kotovi juurde. Ja ma ütlen teile, et täpselt nii see nael ka tapeti. Sinna see nael uppus tegelikult. Это гвоздь у нас наделал много шума. Что он показал и актерские возможности представляет собой анимация, способная обыгрывать любой предмет, как человеческий характер. Ja juhtus väga imelik lugu. Üleliidulisel filmifestivalil anti naelale esikoht. Ta jagas esikohta kõrvuti keskstuudio Nubagadi esimese filmiga. Aga üle piiri naela ei lastud. Moskvast läksid rahvusvahelistele festivalidele Moskva režissööride filmid. Ja kus sa neid lühifilme ikka näed? Maailm ei olnud lahti, ei olnud nii, et režissöörid said sageli külastada rahvusvahelisi festivale ja vaadata, mis teised teevad. Tõsi, et Uganovil see võimalus aegajalt oli, aga see oli ikkagi selline üks pilk läbi raudse eeslid. Tegime ühe turneedemaga. Käisime, olime Londonis ja Pariisis ja liikusime seal ringi. Sa nägid järg, kuidas inimene oli ümber sündinud. Tähendab, ta oli sellest keskkonnast. See keskkond, mis oli see, ütleme, väljaspool Eestit või väljaspool, ma teksime, suurt liitu, eks? See keskkond, kuidas seal inimesed suhtusid, suhtlesid. Mis on seal, võtta, nägi, kuidas ta hingas täie rinnaga, ta oli selles keskkonnast. Ma ei tohelda pärit, aga ütleme, et ta oli selles keskkonnast pärit ja see oli see, mille järgi ta tundis ilmselt kõige suuremat puudust, et ta... Just see oli see. Ma arvan niimoodi. Ma just kui siis mõikasin, siis ma hakkasin aru saama, kuidas on. Inimene võib minna, kuhu ta tahab, teha, mida ta tahab. Kõik loomikult teatud piirides, aga üks ta hingas seda sisse, mis seal kõik oli.
For Haino Pars, a breath of free air was not allowed. He had been recruited to the wrong army and could not hide the fact for very long. His mother was deported to the farther regions of the USSR in 1949 for being a kulak. He and his brother evaded the deportation. Haino Pars served in the German army and has left that fact unmentioned in his CV. The KGB on Estonian SSR finds his traveling to Yugoslavia not to be allowed. The KGB on Estonian SSR finds his traveling to France not to be allowed. Kõike passiti peal, kõik olid koputajad. Siis tehti mulle ka üks kord ettepanek, et kas ta ei räägiks meile, kuidas need inimesed räägivad seal. Ma ütlen, et ei sellest ei tule mitte midagi välja. Ma olen nii selle vasta, et ma ei hakka peale filmi, ma ei taha millegagi muuga tegeleda. Siis nad jätsid nüüd rahule. The time goes on, and beside the experienced groundmakers, a new young generation appears. See sulandumine siia majja toimus ikkagi niimoodi vaikselt ja ajapikku paari aasta jooksul tähendab ja ega ütleme, me tegime paralleelselt. Algul ma olin tõesti ani või nukkujuht Tuganov ja Parsi filmide peal, siis ma sain oma filmi, eks ole, mina tegin oma filmi, nemad tegid oma filmi, nii et me üksi segand teist ja ega ütleme, resissörid ei ole kunagi oma vahel väga palju arutanud, et kuule, et mis sa arvad, et kas ma peaks selle osa asja siin filmis nii tegema või ei ole nemalt minult küsinud ja vist naljalt ei ole ka mina nendelt küsinud. Nii et õpid ikkagi sellest, et vaatad, võtad ta filmi, lähed koju ja vaatad seda filmi ja selle filmi pealt õpid, aga ei käi küsimas, mis ongi siukene natukene loll lähenemine, võiks ju vestelda ja küsida, aga ilmselt siis meie temperament on selline, et ei sobi küsida kurat, ise teen või ise tean. Noore inimese ambitsioonid on ju teada, tohutu suured ja seal on ju alati selline oidipuse moment ka juures, veel isa tapp ja tuleb. Me olime kunstiharidusega inimesed, kes olid enne kõike tulnud oma kunstilisi ambitsioone sinna realiseerima, sest eelnevalt oli põhiliselt nii-öelda vanameistrid esindasid ju seda liini, et nad olid suured juhid nii-öelda tähendab, kus oli gruppi kuulus kõikagi kunstnik. Meil endil ei olnud kunstniku ambitsiooni tähendab. Siis ma jälestasin Nuku filme. Sest meile pakuti ainult, ütleme, Tallinn filmi Nuku filme. Me ei näinud üldse absoluutselt midagi, mis mujal ka tehakse. Välja arvatud mingisugused idablokist tulnud seriaalid. Ma pigem vaatasin Kapten Denkest ja Nelitan Kist ja Koer kui Nuku filme. Ei läinud nagu minu visioonidega kokku. Loo jutustamine, see oli tip-top täielikult. Meie tulime ikkagi valmis hästi sisse töötanud stuudiosse, mis funksioneeris tõeliselt professionaalselt. See oli juba tol ajal maailma tase, nii kui ta täna on. Ja võt see on nende meeste tõeline teene, et nad suutsid kõigepealt luua sellise asja ja hoida elus. And then, Tallinn Films Puppet Animation Group becomes 25. It is hard to believe one's eyes, but Albert Tuganov is not to be found on the group's photograph. A jubilee story in the main cultural magazine doesn't mention him. The protocols of the Estonian Cinema Association tell that he is expelled from it. Mina tegin seda
noh, seda poliitilist pattu, mis seal vahepeal oli. Ja selle tagajärjel mul siis ei lubatud enam iseseisvalt teha, iseseisvalt filme teha. While being on a tourist trip to Spain in 1982, Tuganov does not return. Tähendab, mina olin kogu aeg stressis enne seda. Alates sellest festivalist, üleliidlust festivalist, millegi pärast see mõjus mul nii häirivalt. Selles ma sain aru, et nüüd olen mina see, kes peab Moskva plaanid niivise ellu viima. Ja kurrat, valetab see riik mulle ja kõik ja mina pean kaasa tegema ja see mõjus mulle nagu šokk. In order to understand this step or imagine its background, let us recall that 2 years earlier, Arvo Part, a longtime composer of Estonian puppet films, has left the country. And even earlier, conductor Nima Jarvi. Therefore, there is nothing strange in Tuganov's urge for free, more human air. Aga sel hetkel, kui ma võt selle kirja, andsin politseile ülesel. Läksin käed taskus vilistadest välja ja mul oli nii hea tunne. Ma olin esimest korda jälle terve inimene. Vot see tunne tuli ma küll tagas. Nii et see tegi mind terveks. Ma ei kahetse seda siia maani. However, Tuganov returns. West Germany's decline of asylum decides about it. But to live anywhere, this is not for Tuganov. His city of refuge was and is Berlin. As a punishment, Tuganov cannot make films independently anymore. The KGB puts the words in his mouth in a public letter of repentance and breaks him psychologically. While retired, Albert Tuganov spends his time writing a huge autobiographical book and translating the North Ossetian epic, The Nards, into Estonian. Noorem põlvkond üldse ei saagi sellest aru. Nad praegust vaatavad meie peale nii kui lollakate peale. No mis teil seal ikka siis võis viga olla? Ja... No see on kaks generatsiooni, kes alasid täiesti teistes tingimustes. Ja nemad muidugi praegust ei saa mitte midagi aru sellest, mis tingimustes meil tookord elasid. Heino Pars, too, has come back to his roots. Just as he admired the bees humming in an apple tree as a boy, he can now dedicate himself to them and not worry about any plans or deadlines. Sellest ei saa siia mõni minu aru. Tuleb ütle metsa all, ei tea, kus ta asub, eks ole. Tuleb üles ja teieb oma taru üles. Vaat see mind ellatab. Nii et see on huvitav omamoodi saaja kulg. Kui sul tegevust on, siis sa ei pane seda tähelegi, kui see aeg kaob, eks ole. Eriti veel, vaat, kui vanemaks teie saate ja vaadata oma laste kaudu, siis imestate, et lapsed on nii suures kasvanud, et kus see aeg on tulnud. Nii ta on ka meil. Peab ütlema, ka meie elame väga imelikus keerulises ajastus, kus nii palju on sõdasid, muutusid, valitsuse vahetusi ja niisugust keerulise asju. Omamoodi seiklusfilm mõnes mõttes, eks ole. Aga see on ka mõnes mõttes ka avartanud seda mõttelist, kus sul neid näiteid on võtta siit ja võtta sealt, eks ole. Kindlasti ta ei ole kahjuks tulnud. Nendes läbielamustes ka kõige paremini näed sa teist inimest, eks ole, tema väärtusi, kuidas tema suudab selles olukorras ennast säilitada ja endaks jääda, mõnel juhul ka ei jäänud endaks, eks ole. Nagu ikka. Mina arvan, et mina olen jäänud endaks, sest ma ei läinud nendega kaasa. Kui hakkas need küüditamised peale, no see on nüüd natuke võibolla enese uhkustamiseks. Ma kirjutasin luuletuse ja peitsin selle maa sisse.
et see jääks, kui minna ära viiks. Mina olen lihtsalt igal pool olnud, lihtsalt maailma kodanik. Nii seal selles, kus ma sündisin selles Aserbaidžaanis. Ja mina olin mitteusklik, geaur, nad nimetavad seda, see on mitteusklik, see tähendab juba, et vaenlane. Saksamaal, kus minu perekonna nimi on niisuguse vene päritolukoja, isegi Eestis ka, ikkagi jälle see perekonna nimi. Ja siis Nõukogude Liidus paljud arvasid, et ma olen venelane, aga venelased ise ka. Mind eriti vastu ei võtnud sellepärast, et ma elasin jälle Saksamaal, see oli nendel teada. Saksamaa oli ka verivaenlane. Ja nii ma olen harjunud sellega, et ma olen igal pool olnud kahtlane tüüp. Aga mina olen niisugune optimist olnud, et ma ei ole ilmaski eriti läbi elanud midagi. Ma olen lihtsalt elanud, nii kuidas ma elada saan. Oma elu pärast ei ole muret tunnud. Ma ei taha, et ma säilin, ma olen tähtis alada siis, kui ma elasin. Nüüd ma olen juba null. Ma tean ainult seda, et alles ma olin 25 ja nüüd on 85. Ja see läks nii kiiresti, et mina ei saa aru, kuhu see aeg on nii läinud. Ja pidage teie ka kõik meeles, see läheb affi kiirusega see aeg. Aeglaselt tuleb, aga on viuhti, on ta juba läinud. Nii et defineerida seda, see on liiga tark minu jaoks. Seda peate targama inimese käest küsima. Aga mina käisin kogu aeg ikka ajaga kaasas. Ma pidin igas olukorras, kuhu ma sattusin, pidin selle sisse elama ennast ja sellega lihtsalt elada niivise, et minul oleks kannatud kasulik, et kõigis sellest. Ja lõpuks, kui ma juba hakkasin midagi ise tegema nii animatsiooni, ma ütlen, see oli mul üks õnnelik aeg. Kõik.